Fahaldartan sundarong ayin penday torton kingkang adong rong sutitiniali am towarsen gravel ke thokasai ke tengpon. HSLC lapen HS asalang ki undun atau mapan karchopon. Dom, nilimen ke Newton timun lapen nilirong ke tokha dinang tu pini kacharle mate education hin anatu ni admission dami apan dongkamukam circle office along income certificate monai dam bamahut nili bag mate nili documents pension bag bang nili digit po anatu chipi kopsi ala nili kamunai dam bamahut la hanlang hap pulo amat labang kosoni amat apit bang kosoni amat mane tum mane ami thang jam brong chitin kok mane kalte kosoni mane long bang aling kalte mane nang la long bang aling sta lepu la ni nombor long senik dekha 7086050879 along nang kolik dekha Jeng Kambok ya? so lo bangke circle office arlo sige chingbo ita Komen tu lah. kementu pini gap 15 to 3 pm nang bong la suang bong ke chingbo itu jadi pilo la suang ni konta jadi dong dia jok la Facebook along ke aku alang ni tengah long cerang itu tangan link ate keglong ma link nili la sonombo long seni dekha la penala nili begarlo ekta file amendo ala ke other senior secondary school la so file ni sartone kidun so file si ni jipon ik la si sob documents ke club la lomba ni kita nili nomor pun college chin honte ate bank nang li rock pon Karbi Youth Association Chihekmet KYA Asong Bogajan District Committee atum Jabartir Piponsi Bogajan Sodracho Pachu Aklam along Ninkan Surihini ra Incorruptly Aparman HSLC lapen HS Asatlang Undun atum do anapan Karchopok Padopon Lasan si HSLC Asatlang Undun Apai laki Kado Kabe Bankrogetom Laso along First Division Bangtrok Second Division Bangtrok lapen Third Division Inut lapen HS asad lang along chipa ondun kadu kabe bank league First Division Inut Second Division Bangkethom alang nitum kadu kabe tami senpen asad lang chipa ondun ritis bokwajan sodrecho arong apan sitami nong me 1 pilo lapen labang sukar cho amai along alohiaman peng kachitong dun Central Committee amai pu sar Marlop Temu Kongchun Bang sar Avinas Kramsa Dihin Rimbang sar Sanjay Kruk Bokajan Judicial Court along Advocate Klembang pu sar Bikrom Teron lapen Anparta Central Committee along Public City Klembang sar Sanjay Ingjail alang nitum kado kabe chitong dun simisen mi etpen mai pajut pondo Lalo nitum da Bokayan District Committee Karbi Youth Association KYA pen cipatir pipano nasi pini lada stan along la sorbicho pola sorong long nitum pini lada HSLC la pen HS aso finiset program bilo maso program magelala HSLC tum pini result mepik lasi HSLC tum gada karong pen pining bangkre kethom distinction do first distinction inut lapen ke first division bangtrop lapen bad baki bangke second division third division inut lason lo HSLC bangke lapen HS bangke bangpi do HS bangke lalo bang kethom bangke solo inut bangke sopinso HS bangke nasi la HS tentang bangke thomta second dip apen inut pinso bangke lalo first dip
la sing di parcho pun ada sorry corong Kardo aprangsi nanglitum media korditum dana kohdi por nang dong hansuru parpilo sipini kadak nil tum bukajan LA mande bukajan angkang pi ken rong ketkenai karbi rong ketkenai sorcho arong labang sorong long KYA Central Committee ta nak sirap no labang so long lapen chipartir pipon bukajan District Committee KYA jadi nilitum Presiden pen danglok Secretary nilitum claim rapper korti ansta me nilitum labang so pining nikan surini nang korti mate 2024 nikan parman HSLC lepen HS ke pas abang putukan kartu amai dengpon lo abang so kartu amai long nagacetong dun aluhi aman pen nilitum Central Committee mai phu amar lok temu ke hai lepen General Secretary Avinas Kamsa lepen Central Committee klembang putu lepen ladak nilitum District Committee klembang putuan lepen labang so kartu amai long aku putukan nagacetong dun akai bikrom teron advocate bukajan judicial court lapen part adak solicu arong along GB akai anong killing akai lapen amlong ti lapen dutulang social worker komol de ason si penangan ki thege ding tu na ki tong mun pen labang so akar chu amai ing samjin pen mesen me et pen pachun ponong loตั้งแต่นั้นลิตมาหินเป็นกัจจิกปอนดูทลังมาลองกับเพลกลองทำเมลปซอนทักอามายมาเตะโปรแกรมมาเตะการโชว์โปรแกรมเกดงปอนจีพะnon mat ke nilitum kechengsi la pining nikan suri ni ko da plia farman ma la kechengsi lo kedeng pon la sinon ke bang jilan stame nilitum chingki jithan pon pen along frex stame karchu ponia farmason tame chimai pon duji na si nilitum ladak bukajan district mate KYA bukajan district aro tum indehni an la bang so kam claim pon nilitum kechengsi bangke nilitum ladak hanjang mu pen puriya thei ta nilitum bon bong lo kechengsi lo pen puthot pinia bangke nilitum la karchu mai pen bang indeng hini mate khongni an nilitum la bang so claim pon no Patumi aruni phai krep pholakha ingkora chokdwar bogori MEC constituency angkang dai thar town pen kengkang adong rong suti tiniali am halder ten som teron ahin pen sen gravel ke thok asai ke dengpon dai thar town pen rong suti tiniali am akele towar kahi nopar pek ajok school college students rong arat ke so ke un e ajok herlota labang so atowar si chelat ponlo laben labang so atowar ke diring kohora dalamara lengthor atowar lo lasi akele ke heno par pek ajok daitar VDP ke kang adong VDP atum penchelang pet pen holder tension teron aphan chuning responsi bini tension teron ta amithang akhia dat pen daitar town pen rong suti tiniali am sengravel ke thok asai ke dengpon sitami tension teron ke inut businessman chotlang usi hawar arada tumpen ninje ponriti jasamet pet pen ke sarkar mate karbenglang autonomous council KAAC atum si labang so atawar ke initiatives M9G apoto sitami holder tension teron ahin besi daitar ke kang adong atawar ke sengravel thokpi pondetlu lasi hawara tatum benchoro ponrinti lapen halder tension teron apham ar namle ahir jumi papidun lonang puta daitar areas arada tum nije ponrinti